السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. दुनिया में इंसान माल खर्च करता है ज़ाती तस्कीन के लिए भी, Dünyada insan mal harceder, मकासद के लिए भी, के असूल के लिए भी, kişisel teselli için, kişisel gayeleri elde etmek için dahi आज दुनिया में ve bazen sadaka ve Allah yolunda da sadaka olarak da mal harcar. Fakat bugün ऐसी जमात dünyada hiçbir öyle bir tayfe yoktur ki, मेंबरान और अफराद hiç öyle bir cemaat yoktur दुनिया के हर शहर ki onun üyeleri और हर मुल्क में ve kişileri मकसद के लिए dünyanın her şehrinde हाथ पर जमा होकर ve her ülkesinde अपने माल bir gaye için bir el üzerinde birleşerek और वो मकसद mallarını harcamak için ileri sürerler. O gaye dahi dinimizi yaymak सिर्फ एक जमात ve halk hizmeti olur. जो ये काम कर रही है, Evet, şüphesiz bir tek cemaat vardır bu iş yapmakta olan. इस मकसद के लिए Bu da öyle bir cemaattir ki वो जमात है bunu Yüce Allah bu gaye için ortaya çıkarmıştır. सादिक की जमात, Bu öyle bir cemaattir ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek sevgilisinin, gerçek hizmetçisinin cemaatidir. जिसके Bu cemaat Mesih Maud aleyhissalatü vesselam ve Mehdi Ahirüzzaman'ın cemaatidir. Allah-u Teala bu cemaate İslam'ı bütün dünyaya yaymak गुज़श्ता तकरीबन görevini vermiştir bu cemaate. खिदमत इस्लाम Bu cemaat hemen hemen geçen 128 seneden beri İslam hizmeti ve insanlara hizmet uğruna kendi malını harcamaktadır. कुरानी तालीम की रोशनी Sebebi de şudur ki vaat edilen Mesih Aleyhisselam bu cemaate Kur'an-ı Kerim'in talimatlarının ışığı altında mallarının gerçek masrafı ve mal özverisinin bilgisini vermiştir. कि मैं बार बार तक ताकीद करता हूँ, Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bir yerde şöyle buyuruyor. खर्च करो, Ben sık sık söylüyorum, nasihat ediyorum. Allah-u Teala yolunda malınızı harcayın. ये खुदा ताला Bu Allah-u Teala'nın क्योंकि इस्लाम buyruğu iledir. इस वक्त तनज़्ज़ुल की हालत में है Çünkü İslam और अंदरूनी कमजोरियों को şu anda düşüş bir durumdadır. Düşük bir durumda. İç ve dış zaafları görerek insanın tabiatı rahatsız olur
ve İslam diğer muhalif dinlere av olmaktadır. Mesih Madri Aleyhisselam dedi ki durum bu olunca खुदा ताला o zaman acaba İslam'ın ilerlemesi için biz ileri adım atmayalım mı? Yüce Allah Celle Celaluhu bu gaye için bu cemaati ortaya çıkarmıştır zaten. Ancak bu gaye için ortaya çıkarmıştı bu cemaati. और मंशा की तामीर Bunun ilerlemesi için माया ये वादे çaba sarf etmek Allah-u Teala'nın menşeidir ve onun emrine itaat etmektir. Bu sözler dahi Allah-u Teala tarafındandır. Her kim को चंद गुना Allah-u Teala için verirse दुनिया में ben ona कुछ मिलेगा और मरने के birkaç kat daha bereket vereceğim. Dünyada o birçok şey kazanacak ve öldükten sonra ahiretin mükafatını dahi görecektir. Ne kadar rahat eline geçer onu da görecektir. Kısacası şu anda ben कि मैं इस अमर की तरफ hepinizin dikkatini şu yöne çeviriyorum. के लिए अपने माल को खर्च करो İslamiyet'in ilerlemesi için mallarınızı harcayınız. इस बात को समझा और अपने माल Kısacası दीनी मुकाबले kendi hesapları bunu anladılar का जिक्र भी ve kendi mallarını din gayeleri için verdiler. Onun zikri birçok defa Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam zikrini yapmıştır. कुर्बानियों में बढ़ने वाले Nasıl kendisine inananlar mal özverisinde ileri adım atanlardır. बहुत सारी तरीके Mesela इशाअत Minaretül Mesih'in yapımı için istekte bulunuldu. Birçok istekte bulunuldu. Literatürün yayınlanması için ve birçok gaye için aynı şekilde Minaretül Mesih için dahi istekte bulundu. Munşi Abdülaziz Petvari'nin yaptığı özverinin zikrini yaparak Mesih Muhammed Aleyhisselam şöyle diyor. Bugünlerde साहब और शादी खान साहब hatta iki kişiden bahsediyor. Abdülaziz ve Şadi Khan Bey. इस काम के लिए चंदा दिया Benim cemaatimde diyor कि दोस्तों की तरफ iki öyle ihlas sahibi kimseler bu gaye için para verdiler. अब्दुल अजीज O da öteki kardeşler için bir gıpta meselesidir. Bunlardan bir tanesi Munşi Abdülaziz जिन्होंने बावजूद adlı अपने कम सरमाए birisidir. Gurdaspur ilinde patvaridir. Parasının az olmasına rağmen 100 rupi bu gaye için çanda vermiştir. उनका अंदोख्ता होगा Ve ben düşünüyorum कि ये bu 100 rupi ज्यादा काबिल तारीफ हैं birkaç yıllık biriktirdiği paradır. चंदा दे चुके हैं Öz फिर फरमाया methedilmeye değerdir. Çünkü başka biri için dahi 100 rupi daha vermiştir. खान की दिखलाई है Sonra diyor ki ikinci ihlas sahibi şu anda çok erkeklik göstermiştir. Mia Shadi Khan 150 Siyalkot'ta tahtalar satandır. Bir iş için 150 rupi çanda vermiştir zaten. Ve şimdi bu iş için dahi 200 rupi çanda göndermiştir. Ve bu öyle tevekkül eden insandır ki onun evinin bütün malzemesini görürseniz bütün onun malı 50 rupiden fazla olmayacaktır. Dedi ki o yazmıştır. तबाही नजर आती है Kıtlık günleridir ve dünyadaki ticarette bozukluk vardır, helaket vardır. Onun için biz din ticaretini yapalım. O daha iyidir. Onun için elinde ne varsa hepsini gönderdi. अपनी कुतुब और मुल्फुजात में Bu arada birçok insanın örneğini Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam जिन्होंने अपनी जरूरत kendi kitaplarında ve melfuzatında beyan etmiştir. ग्रास के लिए Onlar kendi ihtiyaçlarını göz ardı ederek din gayeleri için çok ileri seviyede özveride bulundular. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ऐसी लगी है cemaatinin üyeleri कि एक के बाद दूसरी नस्ल üyeleri öyle bu özveride bulunuyorlar ki bir nesilden sonra ikinci nesil özveride bulunmaya devam ediyor. Öyle ki uzak ülkelerde yaşayanlar dahi इन बुजुर्गों की
daha sonra cemaate katıldılar ve katılıyorlar da onlar dahi bu büyüklerin özverinin sözlerini dinledikleri zaman yahut dinlerler ki filan gaye için özveri gereklidir ve Yüce Allah-u Teala'nın kelamını dinleyerek özverinin ruhunu anlarlar. Onlar dahi öyle örnekler ileri sürerler ki insan hayret içinde kalır. Zenginlerden daha fazla orta derecedeki kimseler ve fakirlerdir özveride bulunanlar. Ve hayret verici örnekler ileri sürerler. Onlar asla düşünmezler bizim küçücük özveriyle ne fark eder. Onlar Allah-u Teala'nın bu kelamını anlarlar. Allah Teala şöyle buyurmuştur. وَمَثَلُ الَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللّٰهِ وَتَثْبِيتًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ كَمَثَلِ جَنَّةٍ بِرَبْوَةٍ أَصَابَهَا وَابِلٌ فَآتَتْ أُكُلَهَا ضِعْفَيْنِ فَإِنْ لَمْ يَصِبْهَا وَابِلٌ فَطَلٌّ وَاللّٰهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. Onların örneği mallarını Allah yolunda onun rızasını istemek için kendi nefslerine sebat vermek için malların harcanların örneği öyledir ki bir bahçe gibidir ki yüksek yerde olur ve yağmur ona yetişir ve bereket verir ve eğer meyve verir ve eğer yağmur olmazsa şebnem dahi yeterli olur kendisi için ve Allah-u Teala her şeyi en iyi şekilde gözetleyendir. Bu fakir insanların özverileri şebnem gibidir ki azıcık bir yaşlılık Allah-u Teala'nın dinine verir ve onunla onların özveri çok bereketlenir. Biz görüyoruz ki biz fakir bir cemaat olmamıza rağmen dünyada her yerde çığ, şebnem çığ demektir. Dünyada İslam hizmetini yapmaktayız biz fakir cemaat olmamıza rağmen. Sonra Allah-u Teala bizim bereketlerimize bereket indirmektedir. O kadar ki dünya hayret içinde kalır. O kadar küçük gelenek imkanlara rağmen o kadar fazla iş nasıl yapabiliyorsunuz? Şunlar şu sebepten dolayı oluyor bu işler. Ki özveride bulunanlar o insanlardır ki örneğini Allah-u Teala'nın beyan ettiği insanlara katılmaya çalışırlar. Allah-u Teala diyor ki yunfekuna amvalahum ibtigaa marzatillahi. Onlar kendi mallarını Allah-u Teala'nın rızasını isteyerek harcarlar. Allah-u Teala'nın rızası gaye olursa o zaman meyve dahi çok olur. Çok bereketlenir. Söylediğim gibi bu özverilerin bugünlerde çok örnekleri vardır. Hatta çok örnekler vardır. Onlardan birkaç tanesini ileri sürüyorum. Kadiyan'dan binlerce kilometre uzaklıkta yaşayan bir kız Ahmediye cemaatine giriyor, gerçek İslamiyet'e. Onun düşüncesi şöyle değişiyor. Ve özverinin bilgisi nasıl kendisine hasıl oluyor? Onun olayı o kızın dilinden dinleyelim. Uganda'da yaşayandır bu kız. Bilgisiz değil. Üniversitede tahsil görmektedir. Diyor ki geçen Temmuz günü ben üniversiteye girmeden önce bazı eşyaları satın almam lazımdı fakat onun için para yeterli değildi. Ve benim çandam dahi bekaya idi. Geri idi. Ben o parayı çanda olarak verdim. Ben inanıyordum kesin olarak ki Yüce Allah mutlaka bana yardım edecek. Ve ben teselli içindeydim ki ben çandamı verdim.
Bir ay sonra आंटी ने da üniversiteye açılmasına 3 gün kala benim bir teyzem benim anneme telefon açtı. Ne zaman üniversiteye gideceğimi sordu. Beni çağırdı. Ben akşamleyin evine gittim. O bana biraz para verdi. Benim üniversitenin ihtiyaçlarından kaç kat fazlaydı ve o para çandada verdiğim paradan 10 kat daha fazlaydı. Öylece Allah-u Teala benim dualarımı kabul etti ve öyle yerden bana yardım etti ki ben asla hiç beklemezdim. साहब हैं, Sonra Hindistan'dan इंस्पेक्टर हैं, कमरुद्दीन साहब लिखते हैं bir zat üyesi vardır. Onun hakkında oranın muhasebici Kamiruddin diyor ki Kerala cemaatiyle alakası olan रसूली के लिए उनकी दुकान पर गया bir tüccardır. लेकिन इनका काफी पैसा Diyor ki ben vakfe ciddi çandası için onun dükkanına gittim. इसके बावजूद Dedi ki çok para bir yerden bekliyor, zorluk vardır. Fakat yine büyük bir para çeki vererek dedi ki şu anda benim hesabımda fazla para yoktur. Fakat dua edin ki ben çabuk bunu eda edebileyim. Ertesi gün onun telefonu geldi. Allah-u Teala'nın lütfuyla çek verdikten sonra benim hesabıma çok büyük para gelmiştir. Onun için siz para alabilirsiniz bankadan. Bu yalnız çanda bereketiyledir ki Allah-u Teala o kadar çabuk bana para göndermiştir. Sonra Doğu Afrika'nın Tanzanya ülkesinde yaşayan bir dul bayanın örneğidir. Onun hakkında oranın amiri yazıyor ki टाउन के मोलम Tanzanya'nın amiri şöyle yazmıştır. Oranga Taun'un muallimi अमीना के पास चंदा वकील की दाई के लिए गए तो उन्होंने बड़े bir dul bir bayan इस वक्त Emine'nin yanına gitti. मगर जो ही कहीं से इंसान हुआ Çok üzülerek dedi ki şu anda cebimde para yoktur fakat her nereden ben bir para bulursam ben hem kendim geleceğim bu parayla. Daha evine dahi gitmemişti ki o kadın 10.000 şiling alarak geldi ve dedi ki bu parayı bir yerden bir para geldim ve aklıma geldi ki önce çanda vereyim size vereyim. Kendi masraflarımı daha sonra tamamlarım. मैं लेके आ जाऊंगी 25.000 sterlin öz verdim. Geri kalan 15.000 rupi ne zaman elime geçerse ben onları getireceğim. 10 dakika sonra tekrar अल्लाह ताला का सलूक देखें para alarak geldi 10,000 जो उसकी राह में देकर गई ve dedi ki Allah-u Teala'nın davranışına bakın ben 10.000 sterlin verdim eline daha evine gitmeden Allah-u Teala bana 35.000 sterlin gönderdi. Şiling. 15.000 çanda verdikten sonra dahi elimde 20.000 kalıyor. Bu Allah-u Teala'nın lütfudur ve çandanın bereketidir. Ve böylece onun imanı daha da kuvvetlendi. Sonra Orta Afrika'nın bir ülkesi vardır Kongo. Oranın insanlarında इसकी एक मिसाल पेश करता हूँ ne kadar özveri ruhu onlarda vardır. Onun bir örneğini ileri sürüyorum. Oranın muballigi कि कालूम भाई yazıyor Ramiz Bey. Kalumbay cemaatinin bir dahi ilallahı, 5 जमात dahi ilallahı Saidi adlı आजकल के हालात खराब etraftaki 5 cemaatin turunu yaptı, tebliğ yapıyor. उन्होंने अपने हल्के की Bugünlerde orada durum kötüdür ve bu kötü duruma rağmen bütün halkanın, bütün cemaatlerinin turunu yapmıştır ve sevabı elde etmek için parayı dahi kendi cebinden ödemiştir. 53,000 Durumun iyi olmamasına rağmen aynı şekilde tur esnasında 53.000 çanda vakfe cedid topladı ve verdi ve dedi ki ben eski bir Ahmediyim ve ben gençler için bir örnek olmam lazım. Eski Ahmediler ne kadar belki 15-20 sene fazla bunun yaşı 60'tan daha fazladır fakat çok çaba sarf ederek tebliğ görevini yapıyor. Bir de çandayı ya dahi insanların dikkatini çekiyor. Ruh budur.
vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a inandıktan sonra onlar da oluştu. Uzak yerlerde bunlar kalıyorlar. Öyle bölgelerde ki orada yollar dahi yoktur. Genellikle su bölgesidir ve onun için kayıklarla mesafe yapılır ve çok uzun mesafelerde. Sonra Batı Afrika'nın bir ülkesi Benin'in bir Ahmedi'nin örneğine bakın. Ahmedi olalı daha bir sene dahi geçmemiştir aradan. Fakat özverinin ruhunun bilgisi ne kadar yüksektir. Eskiler için dahi bir örnektir. Oranın müballiği yazıyor Muzaffer Bey. Katuni regionun bir köyü Bikambe'de bu sene cemaatimiz kuruldu. Buranın insanları dahi vatandaşları genellikle balık yakalarlar ve onu satarlar ve böylece geçinirler. Misyonerimiz müballik onlara çanda verin dedi. Ahmedilerden birisi para bakımından zayıftır. Hemen 1000 frank özveride bulundu. Ve dedi ki benim durumum iyi değil. Fakat ben istemiyorum ki ben aralara girdiği zaman cemaat tarafından bir şey istensin ve ben bir şey vermeyeyim. Ben onu istemiyorum. Sonra hilafet ile olan alaka ve hutbenin etkisi nasıl oluyor cemaat üzerinde. Sonra özveriye nasıl insanların dikkati çekiliyor. Onun örneği Afrika'nın bir ülkesi Burkina Faso'nun bazı gençlerin örneğidir. Daha Ahmedi olalı en fazla zaman geçmemiştir aradan. Fakat onların özverinin seviyesi nedir? Murabbi yazıyor ve Fora regionunun ben 30 Aralık geçen senenin son hutbemdi 2016 senesinin gelecek yılın başlangıcı ile alakalı olarak ben hutbe verdiydim. Onu dinleyerek bazı gençler da yeni Ahmediye girdiler cemaate ve eskiler dahi hutbeden hemen sonra eve gittiler ve gelecek yıl için ne kadar biriktirdilerse gelip vakfe cedid için verdiler ve dediler ki Amirul Mu'minin bize yeni yılın nasıl kutlayacağımızı bize söylemiştir. Onun için biz bu parayı çanda olarak veriyoruz ve geceleyin teheccüd eda ederek yeni yıla gireceğiz. Böylece onlar hemen hemen 76.000 sifa çanda verdiler. 76.000. Sonra Batı Afrika'nın bir ülkesi Fil Dişi sahilinin küçük bir cemaatinin özverine bakın. Oranın muallimi yazıyor. Madu Bey muallim var orada. Bizim regionun bir köyü Neugugu'nun insanları, vatandaşları bu sene cemaate girdiler. Bir sene geçti aradan. Diyor ki ben o nev mübayilleri vakfe cedide gireceklerini ve celsalanaya gireceklerini söyledim. O nev mübayillere söyledim. Yeni biyet edenlere. Halifemiz söylemiştir. Bütün Ahmediler vakfe cedid ve tehrik-i cedid çandasını versinler. Diyor ki ben düşünüyordum belki bazı kimseler az çanda verecekler. Çünkü orada fakirlik çoktur. Fakat durum bunun tam tersi çıktı. Bu köyün hemen hemen her insanı vakfe cedid çandasını verdi. Hatta biri çanda vermekle kalmayıp 600 kilometre mesafe ederek Celsa Salana'ya dahi katıldı. Abidjan'a geldi. Sonra özverinin bir örneği ve Allah-u Teala'nın davranışı. Tanzanya'dan Yusuf Osman Kamba Ulaya yazıyor. Bir Ahmedi kardeşin ayağı sakat, bir iş yapamıyor. Tanzanya'nın her bölgesinde daha cereyan yoktur, elektrik. Onun için bazı solar enerjisiyle 1-2 lambayı yakabiliyorlar. Bizim bu Ahmedi kardeşimiz dahi küçük bir solar güneş enerjisiyle insanlara tedarikleri veriyor, cereyan ve idare ediyor ve az bir buçukla gelir ile çanda mutlaka veriyor.
Bir gün bizim muallimimiz ona çanda vermesini dikkatini çekti. Dedi ki geçen 2 günde 2000 şiling parayı kazandım. Ben Allah-u Teala yolunda bunu ileri süreceğim. Muallim Bey ona dedi ki eğer bütün bu parayı çanda olarak verirsen evde çocuklara ne yedireceksin? Dedi ki Allah-u Teala rezzaktır. O mutlaka bir yol bulacak. Muallim Bey diyor ki ben daha faturasını kestiğim zaman birçok insan geldiler. Cep telefonlarını şarj ettirmek için ve verdiği çandadan daha fazla para elde etti. Ahmedi ona dedi ki siz gördünüz. Allah-u Teala çanda vermekte ne kadar bereket vermiştir bana. Şu anda ondan daha fazla para bana iade etmiştir. Sonra nasıl özveri yapanlar Allah-u Teala onların imanını nasıl artırır onun bir örneği daha vardır. Tanzanya'nın bir cemaatin bir dostu malaria hastalığına yakalandı. Cebinde yalnız 1500 sterlin vardı ilaç için, tedavi için. Mal sekreterine gitti ve çandaya dikkat etti. Hemen aynı parayı çıkararak mal sekreterine verdi. Bir dost diyor ki önce düşündüm. Çocuğun tedavi masrafı nereden gelecek? Sonra dedim ki Allah yolunda verdim. Allah Teala mutlaka bizzat kendisi bir yol bulacak. Belli bir müddet sonra ikinci evden onun küçük oğlu telefon etti. Ben 80.000 sterlin gönderiyorum ve aynı gün para geldi ve çocuklar tedavi edildi ve bütün ihtiyaçları giderildi. Ve diyor ki Allah-u Teala ondan birkaç kat daha fazla bana iade etti. Ve şimdi bu olayı diğerlere de anlatıyor. Ve çandanın önemini o Ahmedilere açıklıyor. Sonra Batı Afrika'nın bir ülkesi Mali'nin bir arkadaşın bir özverinin örneği vardır. Ahmet Bilal Muballik yazıyor. Sakasa regionun bir dostu 2013 senesinde Ahmedi oldu. Ve Ahmediye cemaatine girdikten sonra mal sıkıntısı içindeydi. Borçlu olmasına rağmen evde sıkıntı vardı. Ve emeklilik dahi yaklaşıyordu. Ahmediye cemaatine girdikten sonra çandanın bereketini öğrendi. Kendisine söz verdi. Mutlaka çanda verecek. Aynısını yaptı. Ve zor duruma rağmen kendi gücüne göre çanda vermeye devam etti. Diyor ki çandanın bereketiyle göz göre göre Allah-u Teala'nın lütfuyla benim bütün borcum giderilmiş oldu. Benim zorluklarım gitti ve ben işte de dahi ilerledim ve benim emekliliğim dahi tehir edildi ve şimdi vasiyet nizamına dahi katılmıştır bu zat. Sierra Leone'dan Munir Hüseyin Muballik yazıyor. Bu acaba bunun bir cemaati ne bir Ahmedi bir bayanı 4000 liyon vereceğini söz verdi. Geliri yoktu. Küçücük bir bahçesi vardı. Orada kosava vardı. Bir fidandır. Evde yerde bitişir ve yenilir. Onu satarak idare eder. Çanda parasına gelince yaklaşınca mal sekreteri gitti para almak için ne kadar para çanda için biriktirdiyse bir çocuk oradan alıp götürdü ve masraf etti ve çok huzursuz kaldı bayan. Şimdi imanın durumuna bakın. Onun bir oğlu içki dükkanında çalışıyor mecburi. Ya daha cemaate belki girmemiş olacak. Dedi ki ben sana borç vereyim. Annesi dedi ki hayır senden almam. Bunlar helal değil, bu senin kazancın. Ben bunlarla çanda veremem. İşte iman hamiyeti budur. Fakat Allah-u Teala'nın davranışına bakın. Yüce Allah'ın rızasını elde etmek gayedir. Allah-u Teala nasıl davrandı? Diyor ki bu arada bilinmeyen bir zat geldi.
kadın onu zaten hiç bilmiyordu. 10.000 liyon ona verdi. 4.000 liyon çanda yerine 10.000 liyon çanda verdi ve dedi ki bu yalnız çanda için Allah-u Teala bana göndermiştir bunları. Ve gelecek sene için yine 10.000 liyon çandayı yazdırdı. Sierra Leone'dan bir muallim yazıyor. Bu regionun bir nev mübarek bir dostumuz. Uzun bir zamandan beri bir duruşması vardı. Toprak bakımından ve hiç kazanacağı yoktu. Mal özveri hakkında dinlediği bereket hakkında diyor ki ben özverinin bereketlerini düşündüm. Mal özverisinin dedi ki ben de çanda vereyim. Belki de Nev Mübarek Hristiyanlıktan Ahmedi olduydu. O çandanın bereketiyle ben toprağımı geri alabilirim. Arazimi gücüne göre çandayı verdi. Onun bir müddet sonra duruşma onun lehinde olduğu asla olacak gibi değildi. Diyor ki ben inanıyorum bütün bu mal özverisinde bulunan onun bereketiyle olmuştur. Çanda bereketiyle. Kango Kinshasa'nın muballiği yazıyor Şahit Bey. Bir bayan küçük bir ticareti vardır. Yıl başında ülke durumundan dolayı bereket kazanacağını hiç beklemiyordu. Fakat yıl boyu başlangıcında ben vakfe ciddi çandasını verdim ve düşündüm ki Allah-u Teala ile yapılan ticaret asla zarara uğramaz. Beyan ediyor ki Allah-u Teala'nın lütfuyla ticarete fayda oldu. Ve bugün ülke durumuna rağmen ticarete asla zarar görmedi. Sonra Ahmedilerin özverilerin ötekiler üzerinde ne kadar etkisi olur ve tebliğ yolları açar. Bangladeş'in amiri diyor ki 3 arkadaşa tebliğ yapıyordu. Fakat çok tebliğ yapmamıza rağmen onunla biat etmiyorlardı. Geçen cuma bu 3 arkadaş camimize geldiler. Cuma hutbesi esnasında vakfe ciddi ile alakalı olarak insanların dikkatini çekildi. Cuma'dan sonra insanlar çanda verme başladılar ve kuyruk oluşturdular. Bu tebliğ yaptığımız arkadaşlar bu manzarayı görünce dediler ki çanda almak için bizim mollaların dili kuruyor. Fakat yine insanlar çanda vermiyorlar. Burada küçük bir ilan yapıldı ve insanlar çanda vermek için kuyruk oluşturdular. Asıl İslam'ın ruhu budur ve bu 3 arkadaş bu manzarayı gördükten sonra hemen biat ettiler. Ve vakfe cididin olarak çandayı dahi verdiler. Vakfe cidid fonuna. Sonra Benin regionun muallimi Abdullah Bey yazıyor. Bir nev mübayi cemaat yani biat etmiş olan cemaat Papaza da çanda almak için ben oraya gittim. Orada yeni bir dost Hacı Ebu Bakır sordu. Dedi ki bu çanda nasıl kullanılacak? Mal nizamını tam olarak bilmiyordu da. Ona anlatıldı ki Ahmediye cemaati bu parayla camileri yapıyor. Kur'an-ı Kerim'in tercümelerini neşr ediyor ve dini kitapları yayınlıyor. Aynı çandalarla hastaneler, okullar ve yetimhaneler yapılıyor. Çandadaki her kuruş haliseten din işleri ve insanlığın faydası için kullanılıyor. Ebu Bakir Bey bunu dinleyince dedi ki mollalar benden zekat ve hayrat istiyorlardı. Fakat onlar hiç demediler ki bu para nasıl harcanacak. Ondan sonra hemen çandayı verdi ve dedi ki gelecekten itibaren cemaatin bütün çandalarına ben katılacağım. Kısacası biz görüyoruz bu çağda dahi Allah-u Teala vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın cemaatine öyle insanlar vermektedir ki onlar özveride ileri adım atanlardır. Yani Ahmedi oluyorlar ve kalplerinde Allah-u Teala'nın dini uğruna özverinin bir sancısı olur. Herkes için düşünme zamanıdır. Ki iyi durumdadırlar onlar. Hatta üzülmeleri lazım. Allah-u Teala onların elleri açıktır. Zengin ülkelerde kalıyorlar fakat onların özverileri
küçük olur. Kısacası ऐसे हैं burada dahi birçok öyle insanlar var ki çok özveride bulunanlardır. Fakat birçok amirler öyledir dünyada her yerde तो जो देनी चाहिए ki buna dikkat etmediler fazla. जनवरी के पहले जुमे में Buna dikkat etmeleri lazım. ईद के नए साल के आगाज का ऐलान का तरीक है Almanya ocağın birinci cumasında Vakfe Cedid'in yeni yılı ilan ediliyor. या चंदे की Bu birkaç olaydan sonra birçok olaydan birkaç tanesini aldım. करता हूँ Ya çandanın önemini belirttikten sonra şimdi Vakfe Cedid'in 60. yılını ilan ediyorum ve geçen sene Allah-u Teala'nın lütuflarını beyan ediyorum. Nasıl para ne kadar birikti. Vakfe Cedid'in yılı 31 Ocak günü sona eriyor. से 69. yıl bitti geçen sene 2016 Aralık'ta. Cemaatlerde Allah-u Teala'nın dünyanın cemaatleri şimdiye kadar gelen raporlara göre 80 bin küsur Vakfe Cedid çandası olarak verdiler sterlin. Geçen seneden 12 bine yakın sterlin daha fazladır. पाकिस्तान दुनिया की जमातों में Ve bu sene dahi Pakistan toplumsal olarak birinci derecededir. मुकामी करेंसी के लिहाज से साल के मुकाबले पर नुमाया इजाफा करने वाले मुल्कों में Yerel para bakımından geçen seneye mukabil çok fazla para verenlerde Gana ilk seviyede sıradadır. Afrika, Batı Afrika'nın Gana ülkesi, sonra Almanya, sonra Pakistan, sonra Kanada. Afrika ülkelerinde है बुकीना फासो है लाइबेरिया है zikredilmeye değer özveride bulunan ülkeler Mali, Burkina Faso, Liberya, Güney Afrika, Sierra Leone ve Benin. बैरूनी ममालिक Pakistan dışında नंबर 1 पर toplumsal para bakımından dış ülkelerde birinci 10 cemaat, birincisi पे अमेरिका İngiltere, 4 कनाडा İngiltere, ikincisi Almanya, üçüncüsü Amerika, dördüncü Kanada, Hindistan, beşinci durumda, altıncı Avustralya, yedinci durumda, Orta Doğu'nun bir cemaati, sonra 8. durumda Endonezya, 9. 10. sırada Gana'dır. अमेरिका नंबर 1 पर है Sonra Belçika ve İsviçre'dir. Kişisel çanda bakımından Amerika birinci derecededir. Sonra İsviçre, sonra Finland, sonra Avustralya, Singapur, Frans, Almanya, Trinidad, sonra Belçika, sonra Kanada. Birinci İngiltere birinci olmasına rağmen Afrika'dan çok geridedir. Allah-u Teala'nın lütfuyla bu sene Vakfe Cedid 10 साल से 1,05,000 ज्यादा है 1.300.000 insan katıldı. Geçen sene göre 150.000 fazladır. Sayıda çoğaltma bakımından Kanada, Hindistan ve İngiltere dışında Afrika'da Guinea Conakry, Cameroon, Gambia, Senegal, Benin, Niger, Kongo Kinshasa, Burkina Faso ve Tanzanya çok iş yaptılar. Nijerya bu sene dikkat etmediler çünkü onların büyük sayısı sayı bakımından düşüş oldu. Eğer geçen senedeki sayı olsaydı Nijerya'nın ve bir iki daha ülkenin, hatta Nijerya'nın daha fazla olurdu. 1.300.000 yerine 1.400.000 olabilirdi. Demek ki orada tembellik vardır. Yahut rapor daha düzenlenmemiştir, yahut rapor alınmamıştır. Kişisel cemaatin üyelerinin ihlasına gelince bunda hiç azalma yoktur. Afrika olsun yahut başka bir ülke olsun. Yahut tam olarak onlarla irtibat kurulmamıştır. Ve mal sekreterleri vardır ki tembel davranırlar. Rabbatan adamın birisi bana yazdı. Sadır cemaat
bana geldi ve dedi ki sen söz vermedin vakfe cedid ve para da vermedin. Ben dedim ki nasıl olabilir, ben tam veriyorum. Dedi ki şöyle oldu, bu sene bizim mal sekreteri tembel idi. Bizim hiçbir kimseden söz almadı ve para da almadı tam olarak. Ondan anlaşıldı ki mal sekreterlerinin tembelliğinden dolayı insanlar bazen mahrum kalırlar ve Nijerya'da dahi aynı durum olmuştur. Bunun dışında Amerika'da dahi azalma olmuştur sayıda. Halbuki orada azalma olamaz. Nijerya'da dahi olamaz. Sayının çoğalması lazım. Fakat Amerika söylediğim gibi kişisel özveri seviyesini çok çoğaltmıştır maşallah. Ve birinci durumdadır. Aynı şekilde bütün ülkeler orada katılanların sayısına dikkat etsinler. Ki geçen sene mukabil bu sene azalma oldular o ülkelerde. Ona dikkat etsinler ve zaaflarını muhasebe etsinler. İnsanlarda zaaf yoktur. İş verenlerde ve görevde bulunanlarda zaaf vardır. Ve erkeklerin çandası bakımından bu da Vakfe Cedid'in bir şubesidir. Bunda Pakistan'ın cemaatleri arasında Lahore birinci derecede, sonra Rabwa, sonra Karachi ve bunun dışında cemaatlerde İslamabad, Gujranwala, Gujarat, Multan, Umarkot, Hyderabad, Peshawar, Mirpur Khas, Okara ve Dera Ghazi Khan. Çocukların atfal şubesi, onların özverisi Lahore birinci derecededir. Sonra Rabwa, sonra Karachi. Bunun dışında Sialkot, Rawalpindi, Gujranwala, Gujarat, Hyderabad, Dera Ghazi Khan, Kotli, Azad Kashmir, Mirpur Khas, Multan ve Bahawalnagar. Toplumsal çare bakımından İngiltere'nin en büyük cemaati Worcester Park, Masjid Fazıl, Birmingham South, Putney, Rains Park, Bradford, New Malden, Glasgow, Birmingham West, Gillingham. Regionlar arasında London B birinci, sonra London A, sonra Midlands, sonra North East, sonra South. Para toplamak bakımından Almanya'nın birincisi Hamburg'tur, sonra Frankfurt, sonra Wiesbaden, sonra Moorfelden, Waldorf, sonra Ditzenbach. Toplum olarak çanda bakımından 10 cemaat Rödermark, Neuss, Friedberg, Nidda, Rödersheim, Hanau, Cologne, Koblenz, Langen, Mehdiyabad. Amerika'nın ilk 10 cemaati birincisi Silicon Valley, Seattle, Detroit, Silver Spring, Central Virginia, Los Angeles East, Dallas, Houston, sonra Philadelphia, sonra Laurel. Kanada'nın cemaatleri birincisi Calgary, Peace Village, Vaughan, Vancouver, Mississauga. Beş büyük cemaat para bakımından şimdi büyük 5 cemaat Durham, Milton East, Saskatoon South, Saskatoon North, Windsor, sonra Lloydminster, Ottawa, West Ottawa East, sonra Virginia. Çocuklar bakımından Durham, Bradford birinci, sonra Bradford ikinci, sonra Saskatoon South, Saskatoon North, sonra Lloydminster. Regionlar Calgary birinci derecede, Peace Village, sonra Brampton, sonra Vaughan, sonra Vaughan West. Hindistan'da cemaatler birincisi Kerala, eyaletler Jammu Kashmir ikinci derecede, sonra Tamil Nadu, sonra Karnataka, sonra Telangana, Odisha, West Bengal, Punjab, Uttar Pradesh, Delhi, Maharashtra. Cemaatin ilk büyük cemaati Kerala'yı birinci derecede, sonra Calicut, Hyderabad,
Patha Prayam, Kadian, Kanur Town, Kolkata, Sora Bangalore, Salor, Sora Karnadi. Avustralyan Jamaatleri, Castle Hill birinci derecede, sonra Wisbon Logan, Marsden Park, Berwick, Adelaide, Güney, Brampton, Canberra, Long Warren, Adelaide West. Allah Teala bütün bu özveride bulunanlar mallarına bereket indirsin ve gelecekte dahi görevlileri dahi faal yapsın ki iş yapabilsinler ve zaafları giderebilsinler. Özellikle katılmak konusunda fazla artırma olmalı. Para çoğalır, evet. Fakat her bir insanı kapsama almak lazım. İster az para ile katılsın. Her üyenin bunlara katılmaları lazım. Şimdi cemaatten sonra 2 gayb namazesini kaldıracağım. Birinci cenaze Mukarram Muhtereme Asma Tahira Sabzada Mirza Halil Ahmed'in karısıydı. 23 Aralık 2016 günü 79 senesinde Kanada'da vefat etti. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. Haziran 1935 senesinde Bhagalpur'da doğdu. Abdülbaki babasının adıydı. Valide Safiye Hatun. Onun babası uzun zaman cemaatin bir fabrikası vardı Kunri'de. Orada görev yaptı. Onun cemaatin sadr cemaati dahi idi o zaman. Abdülbaki Bey. Hazret Ali Ahmed, onun dedesi Hazreti Ali Ahmed Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a biat etti. Biat idi. Onun biat olayı onun Amtul Nur hanım beyan ediyor. Diyor ki biz dinledik o Kadiyan'a geldi. 9. sınıfta öğrencisiydi. Kadiyan'a giderken Amritsar tren istasyonunda Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalibi ona mani olmaya çalıştı. Dedi ki Mevlevi Bey cevap verdi. Benim annem güneş ve ay tutulmasının için araştırmak için beni gönderdi ve bu senin amelinle Mirza Ben doğru olduğunu anladım. O kadar büyük Mevlevi niye kendi zamanını boşa harcıyor? Senin böyle dolaşman ve zamanını harcaman gösteriyor ki Hz. Mirza Bey doğrudur iddiasında. 6 Ocak 1964 senesinde evlendi. Mirza Halil Ahmed ile'nin karısıydı. Onunla evlendi. Hz. Mirza Halil Ahmed Hz. Muslim Maud radıyallahu anh'un oğluydu. Ve Hz. Halifatul Mesih Evvel radıyallahu anh'un torunuydu. Hz. Seyyid Amtul Hay'nin karnından doğduydu. Asma Tahira Hanım Genel Sekreteri Ziyafet Sekreteri Merkez'de, sonra Alemgir Tebliğ mensubada yerel lejnada görev yapmak nasip oldu kendisine. Asma Tahira Hanım'ın babası 1975 senesinde vefat etti. Onun annesi babasıyla birlikte kaldı ondan sonra. Ve Asma Tahira Hanım hakkında benim teyzem idi. Akrabalarını çok severdi. Ben biliyorum diyor Emirül Müminin. Hastalık esnasında görüştü benimle. Öyle hastalığıydı, kanadaydı. Ben gittiğim zaman görüştüm kendisiyle. Yerinden kımıldayamazdı. Fakat kibarlık o kadar idi ki dedi ki hazırla, belki Emirül Müminin beni çağırabilir. Bana mesaj göndereceğine.
belki beni çağırır diye düşünüyordu. Ben gittim, çok memnun oldu bu bakımdan. Evladı yoktu. Bir kızının bir kız kardeşi kızı vardı. 5 yaşında onu aldı. Benim kendi çocukları gibi yetiştirdi beni. Ve evlendirdiği zaman dahi bütün en iyi şekilde bir eksiklik bırakmadı. En iyi şekilde evlendirdi. Ben huzursuz olduğum zaman bana dua derdi. Dua et, mesele hallolur derdi. Dualara çok inanırdı. Çocukları çok severdi. Terbiyesini çok düşünürdü. Ve derdi ki çocukları camiye götürün. Camide meşgul tutarsan asla yozlaşmazlar. Zayi gitmezler. Cemaate bağlı kalmayı nasihat ederdi. Bu kız diyor ki bana vasiyet etmemi dahi nasihat etti. Ve daima nasihat etti ki cemaate mutlaka bağlı kal. İşçilerle dahi iyi muamelesi vardı, hizmetçilerle. Bir hizmetçi vardı evinde. Kızına dedi ki benden sonra ona dikkat et, ben ona bir ev verdin. Oradan çıkarma onu. Allah-u Teala ona mağfiret eylesin. Derecelerini yükseltsin. İkinci cenaze Çodri Hamid Nasrullah Han Bey'in cenazesidir. 4 Ocak 2017 senesinde 83 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Çodri Hamid Nasrullah Han'ın dedesi Hazreti Çodri Nasrullah Han Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eshablarındandı ve onun annem tarafından dedesi Çodri Fatih Muhammed Siyal dayı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eshablarındandı. Dedesi Karachi cemaatinin amiri olarak görev yaptı uzun zaman. Çodri Zafarullah Han bunun dedesinin babasıydı. Bunun babasının büyük kardeşiydi ve kayınpederiydi. 1964 senesinde Amtullah Zafarullah Han'ın kızı Amtullah'ı hanım ile evlendi. Ve evladı vardır. Mustafa Nasrullah ve İbrahim Nasrullah 16 yaşında vefat etti. Ayşe Nasrullah adlı bir kızı vardır. Çodri Hamid Nasrullah Han'ın evliliği Çodri Zafarullah Han'ın kızıyla oldu. Daha önce dahi Doktor Ecazul Hak Bey'in kızıyla evlendi. 2 tane oğlu vardı. Muhammed Fazıl Hak ve Ahmet Nasrullah. 5 Şubat 1994 senesinde Lahor'da şehit edildi. Şu anda onun 2 tane oğlu ve 1 tane kızı vardır. İlk karısının çocuklarını daima sevgiyle yanında bulundurdu. 3. Halife Rahimahullah 1975 senesinde Lahor amiri olarak görev vermişti kendisine. 34 sene Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmediye cemaat Lahor'un amirliği görevinde bulundu. 2009 senesinde hastalıktan dolayı benim söylemem üzerine bakın söyleyin bana ve dedi ki tamam ben özür diliyorum. Hastayım. Çünkü benim sağlığım müsait değil. Çünkü emaret görevi çok fazladır. Bunu yürütemeyeceğim. Hastalıktan dolayı ondan sonra başka bir amir tayin edildi. Şeyh Munir Bey, o da 2010 senesinde şehit oldu. 2008 seneye yahut 2009'a kadar amir olarak görev yaptı. Çodri Hamid Nasrullah Han. 1974 senesindeki durum, muhalefet durumunda dahi amir değildi. Fakat birçok görev 3. Halife Rahimahullah ona vermişti. Ve çok güzel bir şekilde yapardı onları. Danıştay'da Justice Munir Inquiry Committee oldu. Orada dahi büyük hizmetleri vardı. 1984 senesi imtihan günlerinde Vefaki Şer'i Adalet'te bir mahkemede bir görev vardı. Orada değişik hizmetlerde bulundu. Şu dahi onuru vardı. 4. Halife Rahimahullah Pakistan'ın hicret ettiği zaman
Kendisi Rabba'tan London ile birlikte Londra'ya kadar huzuruyla birlikteydi. Hatta Rabba'tan Karachi'ye kadar benim bildiğim kadarıyla sürücülük yaptı. Araba sürücülüğü. Darül Zikr camisi teni genişledi. Çok iş yapıldı Lahor'da. Birçok güzel camiler yapıldı. Ahmediye cemaati Lahor özveride bulundu güzel bir şekilde. Geçen 32 seneden beri Fazl-ı Ömer Foundation'ın başkanı olarak görev yapmaktaydı. 1984 senesinde 4. halife Pakistan'dan hicret ettiği zaman söylediğim gibi kendisiyle birlikte kaldı. Lütfetti Allah-u Teala. Kendi 4. halife ile birlikte kalması nasip oldu kendisine. Ian Adamson adlı kitabından bahsetmiştir İngiliz yazar. Chaudhry Munawwar Sekreteri Umur-Ama Lahore yazıyor. Hamid Nasrullah Han kendisiyle birlikte çalışanlara çok onlara bakardı. Onların en küçük ihtiyaçlarını giderirdi. Eğer bir fikir söylenirse sevgiyle fikrini ileri sürerdi. Diyor ki ben 9 yıl Qaid-Zila Lahore kaldım. Fakat hiçbir zaman öfkelenmedi bana. Udamul Ahmedi'nin görevlerinde çok iş birliği yapardı. Udamul Ahmedi'nin 5 ihtimalleri Lahore dışında yaptırdım ve bana yol gösterdi. Ve her konuda yol gösterirdi. Chaudhry Hamid Nasrullah Han çok güzel bir yöneticiydi ve tam zamanında işi yapardı. Bütün cemaatlere tur yapar. Sadırlarıyla kişisel ilişkisi vardı. Amile üyelerini kendi dostları gibi sayardı. Hakim Tarık Bey diyor ki hilafetin itaati kendisinde çoktu. Cemaat görevlileri ve hizmetçilere şefkat gösterirdi. Çok onlara güvenirdi, onlara onur verirdi. Ve benimle birlikte ne kadar görev yaptıysa amir olarak, daha önce ben Nazır Ala'ydım, o zaman orada dahi tam olarak yardım ile, merkez ile yardımlaşırdı. Tam itaat ile görev yapardı. Nazır Ala olarak dahi benimle birlikte görev yaptı. Sonra halife olduktan sonra dahi amir kaldı müddetçe benimle yardımlaştı Lahore amiri olarak. Sonra itaat hissi çoktu kendisinde. Colonel Laim naib amiri Lahore diyor ki hilafet ile alakalarını beyan ederdi, olaylarını beyan etmeye devam ederdi. Bir defa bir olay dedi, Colonel Naim yazmıştır. Baburpur'da bir iş için gidiyordu. Yolda 4. halife 3. halifenin mesajını aldı. Rabbah'a gel. Orada da Bahawalpur'a ulaşmıştı. Kendi işini terk ederek hemen Rabbah'a geldi. Ve geceleyin geldi. Ve gelerek sabah namazından önce ulaştı. Ve dedi ki ben orada dolaşıyordum. Hatta teheccüd zamanında geldi ki teheccüd zamanıdır. Teheccüd ile namaz esnasında vakit vardır. Mesaj gönderdi ki ben geldim ve hazırım. Fakirlere vazife para verirdi. Kendi adıyla değil, kendi karısı ve babası ve Chaudhry Zafarullah Han adıyla onlara para verirdi. Birisinin isteği gelince benim hesabımdan ya benim karımın hesabımdan ya başka bir hesaptan ona para verilsin diye emrederdi. Ve güzel yazmıştır. Hamid Nasrullah Lahore cemaatinin bir tarihi idi. Her neyse Allah-u Teala tarafından bir liderlik özelliğine sahip idi ve onun tam yerinde kullanırdı. Nasir Şams yazıyor. Fazl-ı Ömer Foundation sekreteridir. Dedi ki 32 sene sadr kaldı. Fazl-ı Ömer Foundation'da Hazreti Chaudhry Zafarullah Han vefatından sonra 1986 senesinde görevde bulundu.
ve ölünceye kadar hemen hemen 32 sene Sadr Fazıl Ömer Foundation olarak görev yaptı. Hizmet etmeyi nasip oldu kendisine. Çok sevgi gösteren, iyi ahlaka sahip olan bir zat idi. İlişki dostları çoktu ve dostları daima cemaat faydası için kullanırdı. Çok ihlas sahibi, halifelerin dostu, hilafet için özveride, hamiyete bulunan vefalı bir kimseydi. Zaafa rağmen ve hasta olmasına rağmen bütün toplantılara katılırdı Foundation'ın. Fazıl Ömer Foundation fikri güzel idi. Allah Teala'nın verdiği yetenekle muameleyi hallederdi ve birlikte karara varardı. Mirza Nazir Bey diyor ki bana kendisi anlattı. Amir olarak görevlendirildiği zaman 1975 senesinde 3. halifenin huzuruna gitti ve görüşmek istedi. 3. halife Remalo çağırdı. Dedi ki nasıl geldin? Dedi ki ben bu göreve layık değilim. 3. halife dedi ki önce yemek ye. Ve o zaman dahi tekrar etti sözünü. Sonra diyor ki 3. halife benim omzum üzerime elini koydu ve dedi ki sen halife amir görev yapmıştır ve Allah-u Teala'nın halifesi daha iyi bilir. Ondan sonra diyor en zor durumda dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla ben asla huzursuz olmadım. Hilafenin doğru duaları vasıtasıyla bütün işlerim oldu. Allah-u Teala mağfiret eylesin, derecelerini yükseltsin. Evladına dahi vefa ile hilafete bağlı kalmaları nasip eylesin ve onun hayrını devam ettirmeleri nasip eylesin. Amin. الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر